Sai paluama ruasmu sian nasaha holomon sian rohada gingpe ho sambing maaf le Tuhan las rohani puan naju muju goarmi naju muju goarmi jaladami ni dibatana seburung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati doh pikiranmu nabi di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom Manginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Saya didongani asini rohani tu hatta mahamu saluhutna. Tang yang nami tutong tu hatta nama masu-masu, malu maka sahid. Tarapular sak niroha di perrohai mamu akan namarlas niroha. Ama nami na nami nong matua nong sudah gogo tu hatta tutong nama rorok daging nang tot dibuna. Amanginang selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, selamat Advent patuluhum amanginang. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, totong matu hatta nama rorok daging nang tot dimuna. Hatan itu hanta sadarion Lukas sada ayat 46 sahat 55. Gabe didok si Maria mah. Dipatibul rohaku do Tuhani. Maria ia do todikku mida dibata. Si padua ahu. Ay ditatap do hai tehon ni naposo naon. Perhatuau maahu olak nion marsudut-sudut. Ay habal gaud do dibahin pergugui tuahu. Nabadia do guarnai. Ay marsudut-sudut do asini rohana mida akan nama kabiari ibana. Hagugood do diula tangan nai. Di paserak do akan nagidjang marroha. Akan nagugui di paijur do sian habang sanasida. Di pabaki do akka namemet. Nadenggan di pasuksuk ibana tu akan namale. Jala akan nalubian hian rumardo di palaho. Di painuini do Israel naposonai marningot asini rohanai. Mangihutton baga-bagana natu akau puta tu si Abraham dohot tu poparanna saliling-lilingna. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara, baik dari Evangelium Lukas 1 dan Epistel 1 Samuel 2, hari ini sentral pemberitaan Injil menekankan satu hal, yaitu jiwa yang memuliakan Tuhan. Baik Maria dan juga Elizabeth dan juga Hana ibu Samuel di epistel itu bergirang marulupulup Maria ia nasida laho mamuji-muji pasangapon debata si pangului. Hamo kadongan na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Buasa Maria ia todini si Maria inani tu hatai mamuji-muji debata. Mamukka siya naik tulupulusia di si boy mah berengotak kamanginang bahwasanya Maria mengunjungi Elizabeth dan Sakarias di Yuda, yang mana ketika Maria mengunjungi Elizabeth, Elizabeth pun mengandung, yaitu mengandung Yohanes. Dan dikatakan bahwa Elizabeth dipenuhi dengan Roh Kudus dan dia memuji-muji Tuhan Allah kita. Akadongan na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus ahado na naing si hanguluhonota di barita nauli di Advent na patuluhonon. Amanginang teladan yang sangat-sangat luar biasa. Teladan yang sangat-sangat patut kita hidupi dari pemberitaan Injil, Evangelium maupun Epistel. Maria dengan kerendahan hati menerima kehendak Tuhan. Ini bisa kita perhatikan di ayat 45 amanginang. Di sana dikatakan mertua maho ala dihapor seho ikut tulus nati nonahon ni Tuhani tuho. Kita tahu
bagaimana posisi Maria pada saat Tuhan mengatakan bahwa dia akan mengandung. Padahal dia sama sekali belum pernah dang hadupe marsaur dohot bawa. Alai di hati dakot do merhite barita nauli sadarion. Pabua nadioloi, pabua natuduk do si Maria inan itu hatai disakap ni debata ima sakap nauli sakap nadenggan parohon si paluai marhite-hite ibana jala targoar matutu ibana na martua perhaduaon targoar matutu ibana inani tu hatai di pardagingon. Maria dengan kerendahan hati menerima kehendak Tuhan dalam hidupnya dan jiwanya bersuka cita karena itu dan jiwanya memuliakan Tuhan karena hal itu. Bapak Ibu Saudara-saudara, coba kita bayangkan bagaimana pergumulan Maria di dalam posisi ini. Ya, kalau kita perhadapkan dengan kehidupan kita saat ini. Molo ta'auhot tu dirita. Ra dohonot tamah. Haurahon. Hailau dui. Diakka hanguluan ni hajal maut. Alai dipataridahom matuhida. Bahwa Maria menerima kehendak Tuhan dalam hidupnya. Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari tetap kita belajar menerima kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Sering sekali jo dikiroak ka parsorion ditikiroak ka paru kilon nangakkan namasa di parnguluonon dang terjaloro hatta dang terpikiri hita. Alai tadi rumah si Maria di bagasan haserepon ni rohai mana mangoloi sakap ni dewata di bagasan nguluna. Nang hita pe amangenang patut ma songoni. Ikut di bagasan hauduhok kita mangoloi sakap ni debata di perdalanan ni nguluton. Ahape namasa yang go sakap ni Tuhani ikut do oluata jala ikut do jalo ota. Di baheni do ubahen na terbahin si Maria, si Elizabeth nang si Hana mamuji-muji debata. Napa duahon namangenang Maria bersaksi bahwa Allah telah melakukan perbuatan besar kepadanya. Di hati dakko di mana do halo ngangat do sude napi na tu pani debata di ibana marhite-hite nama saya. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari amangenang kita juga harus mampu melihat mujizat kebesaran Tuhan dalam kehidupan kita. Pun mungkin masalah silih berganti kita hadapi, pun banyak pergumulan, tantangan yang sedang kita hadapi. Songon si Maria nunganak kining binahe patujulu, songo dia posisi ni ibana mengadupi akan namasay. Alai mergogo ibana maka tidakon, dipatupa debata halongangan dinguluna. Dirajumi imana hamek metonna, alai merhite namasay. Merhite haroro nitu hatta si peluai. Halongangat doi dirajumi ibana. Jala alani ido tutu, ubahen natargor ibana namar tua. Didok donak kening amanginang parhatuau ma'ahu olat nion namar sudut-sudut. Puji Tuhan luar biasa Bapak Ibu Saudara-saudara. Kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Maka apapun yang gerangan sedang kita hadapi. Entah itu sakit penyakit. Entah itu pergumulan tantangan kehidupan. Mari tetap kita bisa bersaksi bahwa melalui semuanya itu Tuhan mampu menghadirkan mujizat-mujizat. Margogo debata patupa akka halongangan di pardalanan ni ngoluta. Napa tuluhon amanginang Tuhan meninggikan derajatnya dan berpihak kepada orang yang susah. Di ida ibana do keberpihakan ni debata di ngoluna. Di ida ibana do merhite haroroni Tuhani keberpihakan ni debata dia ke jolma namardangol jolma nametmet. Amanginang taida nang di epistel ate. Songo dia ngulu ni si Hana, songo dia hadirion ni si Hana. Nasai tu matangis mangido asini rohani debata asa di lehon debata di ibana danak. Jala dioloi debata do pangiduan nai. Tubu do si Samuel
jala ido nahinala sonna ubahenna Maria ia nang todina mamuji-muji dewata na mangului. Atong amanami na nami na hinaholongan. Margogo do dewata. Laho mamasu-masu ho. Tu do huaso ni dewata. Laho pasikopon saluhu nasa narikot di pardalanan ningoluon. Diwaheni. Unang homadele. Unang hotahudon. Ahape namasa. Ahape nanaing siadopata. Margogo dewata. Laho pati bohok kita. Asal matong amanginang. Ya. Dengan satu syarat. Totong tapaserep rohatta dia dopan ni dewata jala margogo hita makka tidakon akadinggan basana dingoluta jala boy mahita tong Maria ia marulupolop mamuji-muji tu hatta dewata molope ragam akan natadopi di pardalanan ni nguluan. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, selamat mengerade menanti-nantikan kehadiran Tuhan kita. Selamat menghidupi firman Tuhan. Mari semua kita ajak semua saudara-saudara tetangga, orang-orang yang kita kasihi untuk senantiasa mampu memuji-muji Tuhan dalam kehidupannya. Di pasu-pasu tu hatta mahamu amanginang, tedehom mabukwe di nomor 217 ayat 5. Dipuji rohaku doho, oh Yesus dong aku tutu, gogoku sambing namaho, pinuji goarmu, pinuji goarmu, puji burju, pinuji goarmu, pinuji goarmu, puji burju. Diparbadiai devatasi pardami mahamu kabisundengkan, jala diramoti marohanang pikiran munah. Ia soha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.